สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to the coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน React Cheat Sheet อันนี้คือ summary ของทั้งหมดวิดีโอทำให้แล้วและแค่อยากมีหนึ่งสิ่งที่ไปและทำให้ใช้นี้แบบ reference or ใช้งานนี้แบบ reference จะ start project so ที่แรกผมจะเรียกว่า start project นี้จะเขียนว่า npx create React app และอันนี้ผมจะเรียกว่า React Cheat Sheet และหลังจากนั้นจะติดตั้งข้างในโฟลเดอร์นี้และมี React Cheat Sheet ที่นี้ครับและเราจะทบทวน common functions และ hooks และ common functions คืออะไรมี map มี filter มี find มี spread operator และหลังจากนั้นมี hooks คืออะไรมี useState มี useReducer และมี useContext so จะทบทวนทั้งหมดนั้นและแตกต่างระหว่าง function และ const คืออะไรครับไม่ใช่ classes ข้างในนี้มีวิดีโอของ classes แล้วครับและวันนี้จะตั้งใจบน function และ constants และสุดท้ายจะแสดงว่า prop drilling และแก้ปัญหา prop drilling อย่างไรครับวันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้โมดูลอื่นเราจะใช้ React ธรรมดาครับและทั้งหมดข้างใน React ธรรมดาครับ so ทั้งหมด useState hook useReducer hook useContext hook ทั้งหมดเป็นฟังก์ชันข้างใน React แล้วครับและทั้งหมดฟังก์ชัน map filter และ find ทั้งหมดนี้อยู่มาจาก JavaScript ธรรมดาด้วยครับ so ข้างใน project ของเราครับเสร็จแล้วกับ install และมี files ที่นี้ครับข้างใน React Cheat Sheet มี node modules ข้างใน node modules มีทั้งหมดplugins ของ React install ติดตั้งข้างในนี้แล้วครับและสำคัญว่ามี package.json ด้วยครับข้างใน package.json มีทั้งหมด packages และ scripts ด้วยครับ so อันนี้สำคัญมากเราจะใช้ตั้งใจบน React start และหลังจากนั้นจะทำความสะอาด public และทำความสะอาด source ด้วยครับ so ข้างใน JS intro ไม่ทำ JS intro จากที่นี้จะใช้ JS intro จากwindow อื่น so ข้างในนี้ React Cheat Sheet และข้างในนี้เรียกว่า npm run start or npm run start there we go so React Cheat Sheet start React scripts running dev server และมีควรdev server ดูแบบนี้ครับ so we should have this is our default page และ default page ของเรามาจากที่นี่ so ข้างใน public folder มี index ไม่เปลี่ยนไปอะไรแค่อยากแสดงว่า index ที่ไหนไม่เปลี่ยนไป index แค่เปลี่ยนไปทุกทีข้างใน source folder ของเราครับข้างใน source folder ผมจะลบ app css ไม่ต้องใช้ app css ไม่ต้องใช้ app js ส่วนมากขอโทษครับไม่ต้อง app css ไม่ต้องใช้ app test js ไม่ต้องใช้logo report or setup ส่วนมากลบทั้งหมดนี้ไฟล์ได้ครับ so ลบนี้ได้และส่วนมากจะมีแค่ app.js index css และ index js และข้างใน index css จะลบทั้งหมดนี้และส่วนมากจะแค่มี padding or border box oops border box or ขอโทษครับ box sizing border box และมี padding ไม่มีอะไร padding และมี margin 0และข้างในนี้แค่อยากใช้ font family และใช้ Arial Helvetica และ Sans Serif แค่นั้นครับและมี body มี background คือthis will be a dark grayish color ดูแบบนี้ครับโอเค so ข้างใน app.js และ index.js ไม่มีอะไรข้างใน index.js ลบreport web vitals และลบนี้และแค่นั้นครับ so ข้างบนมี react DOM index css และ app และถ้าเกิดว่ามี react strict mode ก็ได้ครับและมี app ที่นี้ถ้าเกิดว่าลบ react strict mode ก็ได้จะทำงานถูกต้องด้วยครับและมี index css ที่นั้นและที่นี้จะลบทั้งหมดจากที่นี้และลบที่นี้ด้วยครับและ which one React Cheat
และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรข้างในโปรเจกต์ของเราครับ so ข้างใน app.js มีปัญหาเพราะว่าข้างบนมีโลโก้และมี app css ผมลบ app และ css or logo alright so refresh ที่นี่และมี react cheat sheet ข้างบนถูกต้องครับ awesome so that's our basic setup so ข้างในโปรเจกต์ของเราครับมี basic setup ติดตั้งแล้วครับ so we started a project done นั่นคือใช้ npx create react cheat sheet so นี่คือ start a basic project และ basic setup ทำให้แล้วครับ so ข้างใน basic setup deleted all files under source except app.js index.css index.js แค่นั้นครับและตอนนี้จะตั้งใจบน common functions และ hooks และก่อนนั้นจะแสดงว่า component function versus constants so ข้างใน app.js ของเราครับข้างใน app.js ตอนนี้มี function app แบบนี้ครับ refactor นี้ได้ครับลบนี้ or comment out นั้นได้ครับและล่าสุด or ข้างหลัง const app equals to function และอันนี้เรียกว่า arrow function และข้างหลังที่นี้เขียนว่า return และ return div และข้างหลังที่นี้มี h1 react sheet และหลังจากนั้น export default app และที่นี้ทุกที่ทำงานถูกต้องครับ so everything is still working this is as a const และที่นี้เรียกว่า react sheet as a const so ถ้าเกิดว่าอยากทำให้ function แบบนี้ทำได้ถ้าเกิดว่ามาจาก Python อันนี้คล้ายๆกัน lambda function if you are familiar with Python this is basically a lambda function or lambda expression ใช้แบบนี้ได้ครับเพราะว่าอันนี้คือ variable ในข้างใน variable เมื่อไรเราจะเรียก variable ใช้ function แบบนี้ข้างใน variable ได้ครับ alright so we've done the differences between functions and constants และ common functions and hooks ผมจะแสดงว่าใช้ useState ตัวนี้อย่างไรครับและสั่ง dummy data ที่เรียกครับ so ข้างในนี้จะใช้ dummy data so ข้างในนี้จะใช้ let's go with const dummy data equals to ใช้ array ส่วนมากจะมี array และข้างใน array ส่วนมากจะมีobject และข้างใน object มี id และมี text sample text และหลังจากนั้นมี object อื่นข้างในนี้ id number 2 มี another sample text okay cool so ใช้ use state อย่างไรผมอยากแสดงข้อมูลข้างหลังที่นี่ถ้าเกิดว่าพยายามแสดงว่าที่นี่ทำแบบนี้ทำได้ไหมไม่ได้จะมี error objects are not valid as React child found object with keys id and text if you meant to render a collection of children use an array instead oh no ใช้นี้อย่างไรครับ so ใช้นี้แบบ let's actually jump into map filter let find so map filter and find allow us to map ทีนี้จะลบ dummy data และข้างหลัง dummy data มี map const dummy map equals to dummy data dot map data และทีนี้จะแค่ console.log data และแค่อยากแสดงว่าดูอย่างไรครับ developer tools ทีนี้และจะแสดงว่าข้างล่าง or ข้างมี
ทีนี้มี id1 and text sample text and id2 sample text so ถ้าเกิดว่าผมอยากลบ data เพิ่ม data หรือ manipulate data หรือใช้ print data ใช้ได้ครับ so ข้างในนี้ return ข้างในนี้เขียนว่า return paragraph tag และเขียนว่า data.text แบบนี้ได้ครับและ refresh ทีนี้และมี dummy map ดูอย่างไรครับ so console.log dummy map whoops dummy map ดูอย่างไรและมีข้างใน dummy map มี props ทีนี้มี children ข้างใน props so อันนี้คือเปลี่ยนไปอะไรมี data.text ทีนี้ครับแค่ return ทั้งหมดนี้ถึง map ทีนี้และแสดงข้างหลังทีนี้ so ข้างในนี้มีวิธีทั้งหมดมาข้างใน sample มาข้างใน children และถ้าว่าเราอยากแสดงข้างล่างใช้วิธีแบบนี้ได้ครับ so copy ทั้งหมดนี้ได้และ control C และใช้ข้างในข้างนั้นทีนี้ครับ so we can do all of this inside brackets and there we go so ข้างในหน้าของเรามี sample text และมี another sample text so ถ้าเกิดว่าเราอยากแสดงข้อมูลข้างในนี้มีวิธีข้างใน projectมีวิธีข้างใน project ของเราข้างใน map function ผมอยากแค่ใช้ paragraph tag บนทุกที่ data element หรือถ้าเกิดว่ามีเพิ่มข้อมูลที่นี่หรืออยากแสดงข้อมูลอื่นเพิ่มได้ครับ so we can do something like would you returnและข้างบนเขียนว่า h1 this is the text from the dummy data id data.id และทีนี้เขียนว่า this is the text from the dummy data id1 sample text this is the text from the dummy data id2 another sample text ทีนี้แค่อยากแสดงว่า and let's just make the color white real quick we can do color white and that does not look too great and we can do this there we go looks a little bit better and now ข้างใน app.js มี map function ทีนี้I want to make a change on every single I want to apply a change to each element in the array คือสำคัญมาก in the array or in the list okay so that is our map function และหลังจากนั้นมี filter function I want to get a specific I want to get specific elements that match a particular test case so ข้างในนี้ความหมายคืออะไร const dummy data equals to or dummy filter เท่ากัน dummy data คือ filter และ filter มี function คล้ายๆกัน map เหมือนกันข้างบน map so มี filter เหมือนกัน map ที่นี้และมี function และที่นี้เรียกว่าconsole.log data ที่นี้และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรที่นี้ so I'm going to there we go so มี id จะแสดงว่าทั้งสองด้วยกันเหมือนกัน map function แต่ว่าอันนี้จะ return แค่หนึ่งสิ่งที่สองสิ่งที่ so return data.id equal to 1 so มี console.log dummy filter so จะเห็นว่าดูอย่างไรครับ I'm going to console log that out and in here we are going to get rid of this there we go so มี
ตัวนี้มีแค่หนึ่งสิ่งที่และหนึ่งสิ่งที่มาข้างใน array so this is really important filter จะกลับ array อันนี้ทั้งสอง bracket ข้างนอกจะมีสิ่งที่แสดงว่าสัญลักษณ์ของ array และข้างใน array มี object so ข้างใน object มี id มี id เบอร์หนึ่งครับเพราะว่าเรา filter บน id หนึ่งถ้าเกิดว่าเบอร์สองจริงๆจะมีเบอร์สองข้างในนี่ครับ id 2 ที่นี่ so it returns an array okay so จะข้างใน dummy filter หลังจากนั้นมี find so find และ filter คล้ายๆกัน dummy find คือ dummy data dot find และข้างใน find เหมือนกันด้วยครับมี data และข้างในนี้ console.log data และข้างในนี้มีทั้งสอง id 1 id 2 ที่นี่โอเค cool แต่ว่าข้างใน filter จะ return data.id เท่ากันเบอร์หนึ่งในสถานการณ์นี้และข้างหลังมี console.log dummy find okay so ลบนั้น and console this again และมี object ที่นี่ so อันนี้สำคัญมากถ้าเกิดว่าอยากให้ object หรือใช้ filter หรืออะไรใช้ array แตกต่างระหว่างทั้งสองนี้อันนี้คือกลับ array อันนี้จะกลับ object so this returns want to find a specific element this is similar to get in Django or Python this will returns a single object so ถ้าเกิดว่ามี data id greater than or equal to 1 so it'll only return the first one ไม่จะไม่มีเบอร์สองข้างในนี้ so if it's greater than 0 in here we'll still only get one value just returns the first element found so ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปนี้ถึงเบอร์สองอันนี้จะมีเบอร์สองที่นี่ครับหรือถ้าเกิดว่าผมเขียนที่นี่ less than 3อันนี้แค่จะกลับเบอร์หนึ่งเพราะว่าอันนี้ครั้งที่แรกครั้งที่เดียว so it'll turn the first one so always the first object found okay so what happens ถ้าเกิดว่าเราจะพยายามแสดงข้างหลังที่นี้ I'm gonna erase this for now and we'll do a dummy map I'll put dummy map เราจะเห็นว่าดูอย่างไร dummy map so จะมีปัญหาอะไรมี map function แสดงถูกต้องได้ครับเพราะว่ามี map function มีสองสิ่งที่ข้างใน array และข้างใน array มี children ด้วยครับมี props children และ children props จะแสดงที่นี้ automatic ครับ so it automatically returns what we need to in the dummy map so returns values normally แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำ filter dummy filter ดูอย่างไรครับมีปัญหาครับเพราะว่า objects are not valid as React children found an object with keys id and text if you meant to render a collection of children use an array instead so this is confusing ทำไมเพราะว่าที่นี่มี dummy filter เป็น array แล้วครับ so this is already an array let me get rid of the dummy map and we can do a refresh here และที่นี่มี array ที่นี่แล้วครับแต่ข้างใน array มีสองสิ่งที่ครับมีหนึ่งสิ่งที่ครับแต่ว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนไปถึง object so ไม่ได้ใช้ array ธรรมดาครับจำเป็นต้องกลับ object so ข้างใน dummy filter we can't display this data
directly. If you're familiar with Django, this is a query set. And a query set needs to go through a for loop because it is an array. So ให้ได้ใช้แบบนี้ can't display that directly. And ล่าสุดจะมี dummy find. So console log dummy find, and we'll take out dummy filter. และข้างใน dummy find, refresh ที่นี่ and same problem. So this is a object จำเป็นต้องเปลี่ยนไปนี้ this is the same thing as the filter, but it returns a object. So ข้างในนี้ไม่มี children ข้างใน find. So จำเป็นต้องใช้วิธีของ map อีกครั้งครับ So จำเป็นต้องเปลี่ยนไปข้างในสถานการณ์แบบนี้ครับ So very similar. Returns a direct object that cannot be displayed without being parsed by map. Okay. So there we go. ถ้าเกิดว่าอยากเขียนว่า dummy find dot text เขียนแบบนี้ได้ครับเพราะว่าอันนี้ใช้วิธีเป็น object ธรรมดาครับแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดว่าพยายามแสดงแบบนี้ไม่ได้ครับ so we can show dummy find dot id และ dummy find dot text so ถ้าเกิดว่าเราเรียกแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราเขียนแบบนี้ and dummy find dot text เขียนแบบนี้ได้ครับ we have one and then sample text ที่นี่ครับถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปข้างบนที่นี่และเปลี่ยนไปนี้ถึงเบอร์2อันนี้เรียกว่าถึงเบอร์2ได้ครับ so those are the differences between map filter and find ผมจะแค่ copy map filter and find วิธี let's take these in and do this as map filter and find map filter and find there we go และข้างหลังแค่อยากแสดงว่าใช้วิธีแบบนี้อย่างไรครับ so there we go find ข้างบน and ล่าสุดมี filter okay cool all right so หลังจากนั้นอยากแสดงว่าใช้ use state อย่างไร so we're going to get into common functions and hooks อันนี้คือ common functions แล้วครับและใช้ hooks อย่างไรครับ so common hooks มี use state ใช้ use state อย่างไรครับใช้ use state แบบนี้ครับ so ข้างบนผมจะ comment out ทั้งหมด function นี้ครับและลบทั้งหมดนะ so แสดงว่าข้างหลังมี button และข้างใน button ผมอยากใช้ change the text here actually h1 hide the h1 hide or show the h1 tag hide me or show me
click the button so ข้างในนี้ hide me or show me React cheat sheet as accounts hide me or show me click the button I'm going to change this to a h3 and we'll put in some break tags up above. All right, so hide me or show me click the button so hide or show the h1 tag ตอนนี้ไม่มีทำงานอะไรครับ so อยากใช้ use state เพราะว่านี่คือ toggle function so จะใช้ constant และ toggle h3 และ set toggle h3 และ equals to use state ถ้าเกิดว่าอยากแสดงว่า or อยากมีประสบการณ์หรืออยากแสดง or หรืออยากเห็นใช้ use state in depth มีวิดีโอข้างบนและไปเห็นวิดีโอนั้นได้ครับและใช้ use state มีหลายสิ่งหลาย examples ตัวอย่างเช่นใช้ use state อย่างไรวันนี้แค่อยากแสดงว่า cheat sheet so มี use state จำเป็นต้องข้างบน import use state so import use state จาก React ธรรมดาครับ so ข้างล่างทีนี้มี toggle h3 และผมจะแค่ใช้ button on click ทีนี้ใช้วิธีของใช้ function ข้างใน on click และ set toggle h3 และทีนี้ opposite ของ toggle h3 โอเค cool so ผมจะคลิกนี้แต่ยังไม่มีอะไรและจำเป็นต้อง wrap h1 tag or h3 tag ข้างในถ้าเกิดว่ามี toggle h3 ถูกหรือไม่ถูกถ้าเกิดว่าเป็น true หรือ false okay so now I can toggle or show this h3 button so it's a real quick toggle real quick use state example okay cool มี use state แสดงแล้วครับ and ข้างในนั้นจะแสดงว่าใช้ use reducer so ในสถานการณ์ของเราถ้าเกิดว่าตัวอย่างเช่นว่ามีหลายสิ่งที่มีหลาย state we have a lot of different states here มีมากกว่า10 state ของ dynamic page ของเราครับใช้วิธีเรียกว่า reducer so const มี reducer function มี state มี dispatch และหลังจากนั้นมี useReducer และข้างใน reducer มี reducer function และมี initial state so ใช้ทั้งหมดนี้อย่างไรครับมี state มี dispatch reducer initial state so ข้างบนข้างนอก const app so above this และข้างหลังนี้ใช้ function ของ const initial state และมี function or มีdictionary และข้างใน dictionary มี toggle h3 คือ true so ที่เด็กผมจะใช้ const แบบนี้และ comment out และใช้ toggle h3 functionและ set it to true so เราจะใช้แค่ toggle h3 และ set this to true ทีนี้เหมือนกันและข้างบนใช้ reducer function ข้างหลังทีนี้ so ข้างบน const app ข้างหลัง initial state หรือในชั้นเท่ากัน initial state ใช้ const reducer function ใช้ข้างในนี้มี state มี action และมี arrow function และมี function แบบนั้นหรือถ้าเกิดว่าอยากเขียนแบบนี้ function reducer state and action และถ้าเกิดว่าเขียนแบบนี้ function method const variable method ทั้งสองวิธีนี้เหมือนกันครับทั้งสองทำงานถูกต้องครับ so ข้างในนี้จะมี if action dot state equals to toggle ใช้วิธี return ข้างในนี้ dot ใช้ spread operator และข้างในนี้เขียนว่าถ้าเกิดว่าจะใช้มี initial state ถ้าเกิดว่ามี variable อื่น var1 this is true var2 this is 5 var3 this is string ถ้าเกิดว่ามีสิ่งที่อื่นไม่อยากเปลี่ยนไปแค่อยากเปลี่ยนข้างในสถานการณ์นี้ toggle h3 คือ not
the opposite of state dot toggle h3 so toggle h3 คือวิธีที่นี้เลยผมอยากเรียกว่า toggle h3 เลย current state dot toggle h3 ที่นี้คือ true ผมอยากเปลี่ยนไปถึง false หรือข้างในนี้อยากใช้ toggle so ใช้ opposite so ข้างในนี้อาจจะเปลี่ยนไปถึง false แต่ว่าทุกเวลาหลังจากนั้นจะเปลี่ยนไปถึง false และไม่เคยเปลี่ยนไปถึง true so อยากใช้ opposite of state dot toggle h3 แค่นั้นครับและข้างหลังที่นี้ข้างในมี initial state ข้างบนแล้วครับทีนี้มี initial state มี reducer ที่นี้ครับและมี spread operator เพราะว่าไม่อยากเปลี่ยนไป variable 1 2 or 3แค่อยากเปลี่ยนไป toggle h3 so the spread operator make sure อันนี้ปกป้องข้อมูลอื่นๆและไม่เปลี่ยนไปถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนไปข้อมูลอื่นๆเขียนว่า var1 คือ false ที่นี้ก็ได้ครับแล้วแต่คุณแต่ว่าในสถานการณ์ของเราที่นี้แค่อยากแสดงว่าใช้ state แบบนั้นโอเคและข้างหลังมี dispatch และมี state โอเค so ใช้ dispatch และ state อย่างไรครับใช้ dispatch แบบนี้ครับ so เรียกว่าที่นี้ใช้ function ที่นี้เราจะเรียก change constant toggle handler equals to arrow function และข้างในนี้มี dispatch type เท่ากัน toggle และหลังจากนั้นจะเรียกว่าข้างในนี้มี toggle handler และหลังจากนั้นมี dispatch type toggle และข้างหลังที่นี้มี toggle h3 อันนี้มาจากที่ไหนครับอันนี้มาจาก state toggle h3 and I think มีปัญหาที่ไหนครับ reducer useReducer ทำไมบนขอโทษครับจำเป็นต้องลบนั้น there we go and there we go so can't read property of type h3 undefined เขียนผิดที่ไหนครับ so toggle handler and state dot toggle h3 not read property of state undefined ผมเขียนผิดที่ไหน maybe I'm not seeing this action dot ขอโทษครับ type ขอโทษ so that there we go ขอโทษครับ so that's going to be action dot type ขอโทษครับไม่มี action dot state action dot type เขียนผิด so that's action dot type equals to toggle soทบทวนนิดหน่อยครับ so the way to set up reducer setup state is what we use below in the return dispatch is how we call the methods inside the reducer functionและมี reducer คือ reducer function that holds all the ways to change our data and initial data or initial state the constructor or initial data for our state. So state the dispatch ใช้ข้างหลัง reducer the initial state ใช้ข้างบน so it'll go like that. So state and dispatch come down, reducer and initial state go up. Cool. So that is useReducer. So any state.toggle h3 และใช้ toggle handler ถ้าเกิดว่าข้างใน toggle handler ใช้ dispatch แบบนี้ข้างใน toggle handler ใช้ได้ครับไม่จำเป็นต้องใช้ toggle handler ธรรมดาใช้ข้างในนี้ก็ได้ครับ so we can just call it directly in there and it'll still work all the same so toggle handler we don't really need and we can do that as well so ลบนี้ก็ได้ครับ
so there we go Control C ใช้ข้างในนี้ได้ครับและ let's put this in there as well use state and use reducer ข้างบนมีทั้งสองนี้ above the function and state and dispatch below the function or in the return. Use state and dispatch below the function or below the declaration. All right. So มีหลังจากนั้นจะมี spread operator แสดงว่าแล้ว spread operator ข้างบนที่นี้ครับ so spread operator preserves the values and automatically assigns them into the object as they were from the original state. Okay. และหลังจากนั้นอยากแสดงว่า prop drilling ใช้ prop drilling อย่างไรครับ so จะสร้าง component ใหม่ครับ so ข้างใน cd react cheat sheet อยาก touch a source another component .js so ข้างในนี้มี another component .js และจะแค่เรียกว่าข้างในนี้มี function app or another app or another component และข้างในนี้มีไม่มีอะไรและ return และข้างในนี้มี div และเขียนว่า h1 this is another component และ h3 I want to show the dummy data here okay so แสดงว่า dummy data ข้างใน another component อย่างไรครับจะไม่ต้องผ่านจาก app.js ข้างใน another component so ทำให้อย่างไรครับ so I'm gonna comment all of this out and comment out that and comment out all of thisและcomment out that as well so ข้างในนี้มีแค่ dummy data ข้างบนที่นี้และ dummy data แค่อยากผ่านถึง another component so ที่เด็กจำเป็นต้องใช้ another component แบบนี้และข้างใน another component จำเป็นต้องเขียนว่า export default another component okay and oh what did I oh ขอโทษครับไม่ import another component ข้างบนขอโทษครับ so we want to import another component that was weird there we go so I want to show dummy data here this is another component and I want to show the dummy data here now แสดงว่า dummy data ที่นั้นอย่างไรครับผ่านแบบนี้ได้ไหม so this will be dummy data equals to dummy data okay cool และข้างใน another component มี props ที่นี้ครับและข้างใน props ดูอย่างไรครับมี dummy data มี array มีสองสิ่งที่ข้างใน array so มี dummy data props dot dummy data ดูอย่างไรครับ so ข้างในนี้มี props แสดงว่ามี dummy data และมี array 2 so if I do ถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า props dummy underscore data ทีนี้มีสองสิ่งที่
array ข้างในนี้ครับ oh cool แสดงธรรมดาที่นี้ได้ไหมครับ let's try it so เขียนว่า props dot dummy data oh no มีปัญหาคืออะไร objects are not valid as React children so จำเป็นต้องใช้ map ด้วยครับ so จำเป็นต้องใช้วิธีเหมือนกันจากที่นี้มี dummy map or มี map function แบบนี้เหมือนกันครับ so เราทำอะไรบ้างเราใช้ dummy data so เมื่อไรเราจะผ่านข้อมูลdummy data capital เราอยากผ่านข้อมูลนี้และจะผ่านข้างใน variable เรียกว่า dummy data นี้และ dummy data ตัวเลขมาข้างใน another component ข้างใน props และข้างใน props มีตัวเลข dummy data มาที่นี้ครับ so we can change this to past props และข้างใน another component มี dummy data ลบที่นี้และ console log นี้และเรียกมี past props โอเค so ข้างในนี้มี past props และเรียกว่าที่นี้มีสองสิ่งที่นั่นอันนี้เรียกว่า prop drilling and ข้างในนี้มี props dot past props dot map ข้างในนี้มี data และข้างในนี้มี p data dot text and มี sample text และมี another sample text ส่วนมากจะเห็นว่ามี each child in a list should have a unique key prop เขียนว่าข้างใน p tag key equals to data dot id แค่นั้นครับและทั้งหมดนั้นมีแสดงที่นี้ถูกต้องครับโอเคล่าสุดนั่นคือ prop drilling ล่าสุดอยากแสดงว่ามีปัญหาเพราะว่าไม่อยากใช้วิธีแบบนี้ถ้าเกิดว่ามี element อื่นถ้าเกิดว่ามี third component และแค่อยากแสดงว่าข้างใน third component และแสดงข้างในนี้ไม่อยากผ่าน component โดย component so ลบจากที่นั้นอย่างไรและใช้ use context so touch or mixture ส่วนมากจะเห็นแบบนี้ source store และข้างใน store จะเห็นว่า touch source store component or app store .js so อันนี้ทุกทีข้างใน React และอันนี้คือ use context so const app context equals to create context และ create context initialize แบบนี้ได้ครับและหลังจากนั้นมี const ใช้วิธีเหมือนกัน app context provider และข้างในนี้ใช้ props และมี arrow function และข้างในนี้มี return อะไรครับมี app context dot provider และข้างหลังมี props dot children และข้างในนี้ผมอยากใช้ value และ value คือ context ของนี่ครับ so ข้างในนี้มี value ของ context context equals to ข้างในนี้ผมอยากใช้ dummy data so ผมจะใช้ data และมี dummy data และผมจะลบ dummy data จากที่นี้ so ลบ dummy data จากที่นี้และใส่ข้างใน app store และจะเรียกว่า actually we can call this dummy data so dummy data มีข้อมูลใช้ในวิธีอื่นได้ครับและข้างในนี้แค่มีแค่นี่ครับอันนี้คือได้ครับและข้างหลังจะเป็นต้องเขียนว่า export ทั้งสองนี้ครับ so export const และ export default const แบบนี้ไม่ได้แค่ export const แบบนี้ได้ครับและข้างใน index.js จะ import so อันนี้คือ app context provider และ wrap app element แบบนั้นและข้างใน app.js จะใช้ use context so ข้างในนี้มีวิธีของconst app ctx equals to
useContext และมี app context และ app context pass dummy data อันนี้คือ app ctx dummy data ใช้แบบนี้ได้ครับและทีนี้มี sample text ก็ได้ครับถ้าเกิดว่าเราเรียก dummy data แบบนี้จะมีปัญหาเพราะว่า dummy data is not defined แต่ว่าเขียนว่า app ctx ได้ครับถ้าเกิดว่าเราอยากเห็นว่าข้างใน app ctx คืออะไร console.log app ctx ทีนี้จะแสดงว่ามี dummy data ทีนี้ครับ so dummy data มี array มี2สิ่งที่ array so ทำไม import app ctx แบบนี้ไม่มีประโยชน์เพราะว่าเป้าหมายของเราคือลบที่นี่จริงๆอยากแสดงแบบนี้ครับและไม่จำเป็นต้องใช้แบบนี้ข้างในไฟล์นี้ so ลบจากที่นี่ได้ครับและลบ app context จากที่นั้นครับและข้างใน another component อยากใช้วิธีนั้นครับ so what we're gonna do is ไม่มี props ข้างในนี้ลบ props จากที่นี้ด้วยครับและใช้ use context so app ctx คือuse context และข้างในนี้มี app context และล่าสุดข้างในนี้มี app context dot dummy data so app ctx dot dummy data และหลังจากนั้น hey มี sample text and another sample text ที่นี้ครับ this is from use context and we have from use context okay so with that ทั้งหมดเราทบทวนใช้ use context ใช้ทั้งหมด hooks อย่างไรครับ so let's just copy all of this real quick จาก app store copy ทั้งหมดนี้และใส่ข้างใน notes ได้ครับ so use context ใช้วิธีนี้ได้ครับและข้างใน inside the main app store.js and then inside each file we want to use the store in so this becomes a global state manager built into React ทำไมใช้ Redux ทำไมไม่ใช้ Redux เป็น package ข้างนอกแต่ว่าข้างใน React แค่อยากแสดงว่าฟังก์ชันข้างใน React ใช้อย่างไรครับและข้างในนี้ใช้วิธีแบบนี้ได้ครับ so inside of each one we're going to use this const app ctx okay so ทบทวนเราสร้าง project เราทำ basic setup และมีแค่3ไฟล์และมีแตกต่างระหว่าง functions และ const และใช้ common functions map และ filter และ find และใช้ common hooks useState ใช้อย่างไรครับเพราะว่าเราอยาก toggle h1 element และเปลี่ยนไป useState ถึง useReducer อย่างไรครับและควรเขียนว่า we want to use useReducer when we have state elements that depend on each other so ใช้ reducer เมื่อไรมี variable 1 2 and 3ถ้าเกิดว่า variable 3เปลี่ยนไป variable 2และ variable 1เปลี่ยนไปทั้งหมดนั้นด้วยครับและหลังจากนั้นมี prop drilling แสดงนั้นจาก another component และหลังจากนั้นมี use context ด้วยครับ so with that ถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody